Melisa. He. Ti îta ra ya? Ti îta ra ya? Qal bik, qal. Ti? Qal bikî. Ti qal bike. He. Namê tu? Namê mi Mîray a. Mîray. Mîray, tu çend serre ya? Hîrê. Heşt, heşt. Vaj heşt. Heşt. He. O, ti eke şina sinif, ti eke şina sinifa çendin? İki. Şina di. Di, di. Ha? May tu pê tu Zaza yê? Şima... Babê mi Zaza yê, babê mi Zaza, pîrkê mi Zaza. Di birayê min ê. He. Zaza nî, ez Zaza ya. Ti Zaza ya, çimê tu werdê. Ti kum sobîna kum Zaza, ti zî? Melisa ti? Ya, ti qal. Melisa ti. Oho, Melisa şermayena, ayb o. Sobîna kam esto? Ez Zaza, ez Bîngol ra, ez Dara Hênî ra. Eslê şima zî Bîngol ra ney? Nê la? Namê mi Emrullah o, ez Diyarbakir de malim o. Ha? Serê mi ez 35. Ha, ez in bîya extîyar. Ez in bîya. Ti zî Zaza ya? Ti zî qal bik. Nika ez biray to. Ne, ne, navê birayê min. Tamam. Ha, navê biray to Emrullah. Hey, ti newe base? Ez 8 yaşındayım. Ez Zaza ya. Ti Zaza ya? Ez zî Zaza ya. Ma pêro Zaza yî. Ana Zaza ya. Ana Zaza ya. Ana Zaza. Sobîna koma Zaza ya? Ana. Ana? Ana, ana. Sobîna kom? Sobîna kom? Ez zî Zaza ya. Kam Zaza sobîna? Ana, ana Zaza. Tamam, dima? Dima? Ya başkası. He? Bo ana fam kena, ti nêzana. Dima. Sobîna başkası. Sobîna. Sobîna. Ano, ano, ano. Ti zî Zaza yî. Ti zî Zaza yî. Ha, sobîna kam? Sobîna kam Zaza? Gere sinifê ma têde Zaza yî, ma şinê dide. Şima şinî dide? Ha. Sala bî ma şinê hîrê. Serra bî şima şinî hîrê. O ti mekteb biwanî ti bena çina? Ez gere bibî çik. Çina? Ez gere bî doktor. Bena doktor? Ti bena avukat? Ti bena malim? Ez gere zî. Tek tek qal bikir, tek tek qal bikir, wa vengê şima. Gere zî to irfan mi dronê me bigirî.